responsibility. Duha inottún fasi faijjó né, fasi no faro. Ódde hálak ói, ebbaiya zirut mazé aiccó diya. Eçé honó party nái. Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomat. Zibá 52 jomat óiye. Te híinor mazé Rohingya zodi ódde óile, héçe zaiyóre juro. Ar tesara mesara duha muha noiddo. Alemún ókkole bar kule. Tuáñra de refugee mazé sur banaiyé de, dhahait banaiyé de tuáñra. Baáre party gorí gorí. Party gorí gorí, añár party asé, folana asé buli nam di bisi bisi háiyo de. Maincóre de asé biccác dibolla alemor nam di. Tuáñra beggún sur dhahait banaiyó diya. Nobi sinni hóraf, nobi sinni bála. Fozul Kobir zibá accíl, híba eggúa moloi no né? Híba bála accíl. Híbare yó foicá diyóre neelai de kintu. Ó, toré ke sáñza diyé? Hé? Híba sáñza kobul gorí sáñza háiye yó. Toré ke sáñza diyé, toré dhoóñr manúic banaiyum. Toré endilla president banaiyum. Hé? Héen hoi duha di, iíne de asé yá, baáror hodún biyari moloi ókkol asé de, iíne de asé sur dhahait banaiyé de. Maijjé de, háitte de, beggún ítara. Tará party banadde. Tará eggúa party banadde. Tuáñra boni faijjó né? Muhiuddin Bodda bare zedún giya gorón asé, híbar nam bisi bisi hoto dhoilla gorí, tará eggúa party bani agolite asé de. Partyr nam zodi besa bina koumore hás sák gorí sui félai de. Muhiuddin Bodda bare hosa félai diyo, aleme sui niye. Kibare ulama hoódde, aleme sui niye. Yián añí dolilor sáñte hoóidde onorare. Dolil di hoiyúm anoli. Mukabela goittó hoó anoli. Dolilor sáñte hoiyúm. Te hétolla hoóidde, iín beggún aijja tazarak goijjé 8 bosóror. Hone ki gorér, ki no gorér, beggún iín saidde añára. Añára endilla hotá hoóidde no. Koumolla báfi, koumottú faida óde, héndilla sis iín koumore icáraton hoóir, onorá añár hotáre buzí no faribá. Hétolla onorá ziín dhoóñr manúic óitto sóor, iín félai diyó goi. Iín torika félai diyó goi. Tuáñrar besa kina hótom ói giyé goi. Zottokke toba gorí, koumor muntu, Moloi Iliyas sáfor dóil, Bangladecór Moloi Iliyas sáfor dóil, toba gorí óro no aiyó, etir din foijjonto tuáñrare Rohingya koumor hémayot goré buli buzá no zaibo, Rohingya koumor alem buli hoi buzá no zaibo. Rohingya koumor alem decór mazé zaiyóre ziíne háitiyar dóijje híin alem de. Kibare ulama híin. Tuáñra besoiya zitará asé híin kibare ulama boni no fare. Añcé de hotá, wallahil azim. Etolla tuáñra besa kina félai diyó goi, torika félai diyó goi. Allar waste. Zedún manúic fañsaiyé, aleme sui iíne fañsaiyé. Onorá sókañçaire só. Mogoror manúic bicí, híine ódde aleme sui iíne. Dil Mahamod, Til Mahamod Kadim, beggún milaiya uggúa tará híin. Toi Mogoror bicí, military bicí. Eçé mari félaibar somot ki hoiyé? Hone Mog mari faribá, Mog military hoódde. Añára fariyum. Híin age dóri óre edda hottú zaiyóre ek cót mari félaiye. Hotá no buzó? Mog loiyóre, Borma loiyóre uggúa. Tará ze honó surote Rakhine State banai diyé toó, ítarare hókumot banai dibolla tará saádde. Bangladecor foicá toicá diyóre yó, Bangladecor foicá toicá diyóre, Cek Hasinar de asé ki nam hoó, hókumot accíl diya, foicá toicá diyóre, Mogore hókumot gorí dibolla tará kucíc goijjíl. Allaye kobul no goré, dorham borham gorí di félaiye. Hétolla Rohingya koumor bútore Allaye bicí bála bála manúic ókkol asé. Híinor duaye tuáñra soli faródde. Ar no Allaye gorók gorí félaitó tuáñrare. Hétolla Allar waste onorá besa kinar hotá no hoiyó, besa kinar hotá hoilé demak hóraf ói zagói. Duhan noiddo. Baáre zedún fathi bainno, fathi banaiyó, tuáñra ziín niki besa kina gorí háiyo, tuáñra beggún sur dahait banaiyó de hín, fathi banaó de hín, Bangladecór mazé beggún tuáñra. Zodi híyanor mazé zodi hálaf hái zodi hoódde óileyo, wallahil azim kaffara diya no foribo. Hétolla, ó bazi ókkol, age dec loibolla kucíc goró. Dec loi baade, hók loi baade, beggún goijjó. Tuáñra zedún niki aleme su ókkol asó, tuáñrar bisar óibo. Tuáñra ziín de asé fotowar guruf banaiyó, masalar guruf banaiyó, iín tuáñrar fotowar guruf, masalar guruf añáttu no lager. Añáttu dec lager de age. Zobin fai baade beggún goijjó. Iín ekká cúri de félo. Beiman ókkolore, munafek ókkolore rasta no diyó. E hotá iín hoidde añára. Hétolla iín tará beggún uggúa. Bormar hókumot uggúa. Tuáñra héçe dalali gorí faribá, besa kina gorí faribá tará loi, mogor hodún manúic mari félaiyé, hodún juan ókkol mari félaiyé. Te hétolla tuáñra mozbut óibolla kucíc goró. Ruáingga koumor zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, ibáre mozbut goríbolla kucíc goró. Ibá zedin mozbut óibo, dec tuáñrar. Min Aung Hlaing ottú hoó no foribó. Min Aung Hlaing ottú hoó no foribó. Yá tuáñra híbare zodi hótom goittó sódde óile, tuáñra munafekor bútore no, beimanor bútore no. Te hétolla beggúnore beiman hoó za de. Héçe beggúnore beiman hoilé, hono beggúnor uore no forer. Ziíne dinor uore ham gorer, koumolla ham gorer, iínor uore hono no foribó. Te ziín no gorer, ottú sábadi hoór hítarattú foribó. Te hétolla hoóidde báiyain, iín cúri de felone, age dec loibolla kucíc gor. Ek rosí dóri beggúne zaibolla kucíc gor. Zodi faródde óile kamiyab ói zaiba, no sódde óile nakamot táiba.